Iminqatha, ubuchwephesha bomgquba. Iminqatha inegalelo elikhulu lempilo nakwesiphi na isityalo sezondlo ngokuba inoqondo oluphezulu lwe-beta carotene engumthombo kavitamin A, vitamin C, K kunye no-B6. Ikhusela iityhefu ezonakalisa umzimba, inazo nezimbiwa. Kuphantse kube lula ukukhulisa iminqatha yaye ingatyalwa nangeliphi na ixesha enyakeni. Ilunga kumaqondo aphakathi kwe-15 obushushu ukuya kuma-24. Amaqondo obushushu aphakame kakhulu awawulungeli umnqatha. Lungisa ibhedi ingakumbi xa umnqatha uza kulandela emva kwezityalo ebezichunyiswe ngokufanelekileyo. Ukuba utyala umhlaba ungangentsimi, lungisa imiqolo emibini eqelelene ngama-20 cm khona ukuze kubekho nesithuba sokufikelela kulo mqolo. Kwisitiya esincinane, yenza isiginqi esilinganiselwa kuma-45 cm, utyale kwimiqolo emithathu eqelelene ngama-20 cm khona ukuze usebenzise kakuhle umhlatyana wakho. Beka intambo yangasentla okanye intambo yomlinganiselo kuluthi lwesigxina olukuma-75 cm apho umqolo uqala khona nakolunye uluthi apho uphela khona umqolo. Landelisa ngokumilisela izinti zethutyana kumgama olinganiselwa kuma-25 cm ezantsi kwezinti zesigxina, uze ke ufake enye yezintambo eza kumilisela isiginqi esingekho nzulu. Qiniseka ukuba iintambo ziqinile yaye azikho goso, ngokumana uziphakamisa uziyeke zizehlele amatyeli ngamatyeli. Bhekelisa ingubo kaThixo uyise ngezantsi kumgama olinganiselwa kwi-10 cm ukuze kuzokuvela umhlaba. Hloma ifolokhwe yokulima itshone kangangama-30 cm ubunzulu uze uyibuyisele umva kancinane xa uyikhupha ude ubone umhlaba uqhekeka. Susa kwalitye likhoyo olivayo ngefolokhwe, kodwa ungawuphakamisi okanye uphethuphethule umhlaba, kufuneka uqhekeze nje. Qhubeka usenza oku kwisithuba ngasinye se-10 cm emqolweni lo wonke. Ngenxa yokusondelelana kwemiqolo eqelelene ngama-20 cm, kunzima kakhulu ukomba imisele yezityalo ezityalwa emiqolweni esondeleleneyo. Endaweni yokwenza oko, yenza isiginqi esingekho nzulu ngokuba uwombe ukhuphe ubeke ngezantsi umhlaba olinganiselwa kwi-5 cm phakathi kwezintambo zokulinganisela ama-25 cm. Xa ulungisa umhlaba onobumuncu kuma-25 cm esiginqi, sasaza isandla esigcweleyo sothuthu lwenkuni kumgama ngamnye ulinganiselwa kwimitha enye, uqhubeke usenza njalo umqolo lo wonke. Iminqatha itya kancinane. Ukuba inikwe ukutya okuninzi, iingcambu zayo ziza kumila kakubi zide ziphumele bucala. Ngoko ke kusoloko kungcono utyale iminqatha emva kotshintsho-tshintsho ebelugalelwe ikhomposti ngaphezulu, ukwenzela ukuba ke kungabikho mfuneko yokuphinda ugalele enye ikhomposti. Kodwa ke kwisitiya esitsha esingenamhlaba uchumileyo, ungagalela isentimitha nje enye yomgquba omdala kakhulu apha emazantsi esiginqi esingekho nzulu, uze uyilungelelanise ngocoselelo usebenzisa ireyikhi. Yogquma umgquba onesiginqi esingekho nzulu ngomhlaba, ushiye umhlaba ulingana kwakhona apha ngaphezulu. Oku kuza kubangela ukohlulwa okulungileyo kwembewu nomgquba obalulekileyo ngokuthintela ukutsha kwembewu. Vula umsele onobunzulu obulinganisela kwisentimitha enye kwesaa siginqi, uphindaphinde oku kumqolo ngamnye ongezantsi olinganiselwa kuma-20 cm. Tyala imbewu yomnqatha kubunzulu obulinganiselwa kwisentimitha enye, iqelelane imbewu nge2,5 sesentimitha uze emva kokuntshula kwayo uyincothule enye khona ukuze izityalo ziqelelane nge5 sesentimitha. Xa uthe watyala imbewu kumselo onzulu, ayizukuntshula kakuhle. Kubalulekile kakhulu ukuba ke imbewu yomnqatha idibane kakuhle nomhlaba. Ngoko ke gquma imbewu ngomhlatyana uze uyenze ibambelele ngokuthi ubeke iplanga elibuphakama kwesi siginqi uhambe phezu kwalo. Sukuyombathisa ngengubo lembewu ityalwe esiginqini, linda iqale intshule. Kube kungona wombathisa ude uyokuma emazantsi esithole.
Qiniseka ukuba ingubo yombathise nendledlana zokuhamba ngokugqibeleleyo yaye ukuphakama kwayo kulinganiselwa kwisibini esiqingatha sesentimitha khona ukuze icinezele ukukhula kokhula igcine nokufuma emhlabeni. Isishwankathelo. Qhekeza umqolo ngamnye okuma-75 cm obubanzi bungama-25 cm. Yomba iziginqi ezingekho nzulu 25 cm ububanzi, 5 cm ubunzulu. Galela isandla esigcweleyo sothuthu lwenkuni kumgama ngamnye olinganiselwa kwisithuba semitha enye. Yithi swe isentimitha ibenye yomgqubo omdala kakhulu kwisiginqi esingekho nzulu. Yogquma ngokupheleleyo uze uvule umsele oyisentimitha enye ubunzulu. Tyala imbewu eyisentimitha enye ubunzulu, isibini esiqingatha sesentimitha ukuqelelana kuma-20 cm emiqolo uze wogqume ngokupheleleyo. Emva kokuntshula yicuthe iqelelane ngesi-5 sesentimitha.